Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalar cúkuriya. Ji, Mister Muhammad Sharif, Arkani Rohingya Muslim. Ar 40 lak Rohingya Musolmanor torfóttun Mother of Humanity, Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinare hás gorí dilor sáte dua ar beca beci salam. Añí de asé Amerikar cóor New York or modde sófor goríbo. Rohingyar mosala de ar kessú Bangladecor mosalar mutallek. Allah de asé taire Islam rakíbolla, gaa sehétore bála rakíbolla. Yáni ki añára Rohingya koumor mosala loi zar, incállah añára Rohingya koumor mosalare furafuri hól óde endilla torika loi de asé kucíc gorí zaibolla añárar torfóttun, beggúnor torfóttun salam ar tailla házar házar lake kuthi dua. Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina Amerikar modde de asé cúkkurbare sófor goríbo Rohingya koumor mosalar uore. Sófor goríbo de cúkkurbare 9 dinolla. Ibá niki United Nationor General Assembly mitinor modde cámil óibo. Rohingya koumolla future Bangladecottu Borma dibar mutallek hon torika loi dibo, ar Rohingya koumolla hon torika loi ham gora foribo, ar Rohingya koume ki sar, Rohingya koumore ki diya foribo, Borma hókumotore hondilla action loi za foribo, yiánor mutallek kessú hotá tará hoibo de híyanor mutallek mitinor modde zadde híyan zana. Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina cúkkurbare Bangladecor cóor Dhaka Hazrat Shahjalal International Airport or torfóttun duñza thaimor modde 9 dinolla sófor goríbo Amerikar cóor New York or modde, yáni ki United States of America. Uttor saribaror United Nations General Assembly meeting, UNGA r modde cámil óibar mutallek. Yáni ki Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar Press Secretary Ahsanul Karimor torfóttun hoiyé de híyan zana. Mother of Humanity, Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinare Allah pake sóhi salamat rakók, gaa sehétore bála rakók, hár ekkán musibottún uddár gorí rakók, yáni ki plane loi, biman loi sófor goríbo de e hálotot uore. Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina specially flight goríbo de biman Bangladecor airline loi. Añí de asé Hazrat Shahjalal International Airport or modde Bangladecor cóor Dhakattún de asé 3 baze 50 minitot házina thaimot cúkkurbare de asé zaibo. Yáni ki híbar kessú direct ókkol loi mili zaibo. Ar de asé hás gorí plane, Bangladecor plane án de asé foribo, yáni ki Abu Dhabi International Airport, yáni ki UAE, United Arab Emirates, yáni ki Dubai modde. Dubai thaim or modde de asé 6 baze 30 minitor modde házina thaimor modde plane án foribo. Yar baze ibá niki ratiya thaimor uore. Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina héntu de asé tar sónge abar, yáni ki Abu Dhabi, yáni ki International Airport tún de asé Etihad Airways tún de asé 10:30 baze de asé Dubai thaim loi de asé sófor goríbo. Yar baade asé Amerikar yáni ki cóor New York or modde de asé International Airport, híyan modde asé 4 baze 50 minit thaimor modde, Amerika thaimor modde lamibo de híyan zana. Yáni ki Bangladecor report motafek. Hás gorí ibá sófor óibo de asé Rohingya koumor mosalar uore de asé sófor gorér de híyan zana ki. Yáni ki 9 dinolla pura lamba thaim loiye. Bangladecor ambassador zibá niki United States of America modde asé de Muhammad Zainuddin, yar baade Bangladecor kessú director ókkol zibá niki United Nationor Masud bin Momen, yar baade tañre de asé estokbal goríbolla, barái loibolla de asé airport or modde tará cámil óibo de híyan zana. Ar e Bangladecor torfóttun de asé uggwá beci high tokka level or de asé, tarár torfóttun zibá niki hoitto saribaror United Nations General Assembly meeting or modde de asé cámil ódde híyan zana. Ar héçe de asé endilla September or 17 tarík lóti 30 tarík foijjonto zibá niki endilla Rohingya koumor mosala ar yar baade asé September or 24 taríkor modde asé kessú Rohingya koumor mosala, oinno kessú Bangladecor mutallek kessú hotá tará hoibo de híyan zana. Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun aró kessú héndilla Rohingya koumor mosalar uore de asé mocuwara goríbar asé United Nations General Assembly, ze zagat niki hás gorí Bangladecor uore de asé world leader ókkolor hañsé de asé ekkán yáni ki Rohingya koumor mosala ziyán soler yiánor uore de asé hoibolla ar hás gorí international torfóttun, United Nations torfóttun Bormar hókumotore sip dibolla, pressure dibolla, yáni ki tará decótta manúic ókkol, Rohingya ókkol Bangladecot aigiyé goi, dukkítat fori giyé, tará hókle taráre loi zaibolla de asé hotágan hoibo buli hoi Bangladecor ambassador zibá niki United States of America modde asé de híbar torfóttun icára gorí hoiyé. Yar baade asé e meeting ibá de asé tinnán dec loi de asé meeting óibo, Bangladec, Myanmar, China, yáni ki ehón Rohingya koumorore plan de ar kessú tará decor bútore mocuwara goríbar asé, yáni ki line or hóbor mutallek hoité saile United Nations General Assembly. Endilla de asé Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun hotá hoibo September or 27 taríkor dinor modde, yáni ki Bangladecor torfóttun de asé kessú hotá hoibar nela hoibar asé Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun de asé, héçe de asé kessú Bangladecor hókumotor babute ar kessú cántir torof, dase Bangladecór keéngorí cántir torof aníbo, ar decór hálotor keéngorí bodolibó, endilla torikar hotá hoibó buli hoi Bangladecór foreign minister torfóttun hoiyé. Yar bade dase hás gorí Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina dase hás gorí endilla permanent mission zibá niki Bangladecór cóor Dhakar torfóttun Amerikar cóor New York or modde dase tarattún dase beinna zibá niki September 28 tarikor modde tarattún dase uggwá endilla hotá tará hoibór asé, híbar modde dase kessú Rohingya koumor uore hon hálot soler ar Bangladecór mutalek ar tarár bútore dase Indiyar kessú mosala dase hól goríbor asé buli hoi hotá gán hoi. E Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina dase September or 29 tarikor dinor modde dase Prime Minister dase Amerikar cóor dase Amerikattún dase aijja bidire 9 baze 5 minitor modde dase Bangladecór cóor Dhakar modde dase beinna October or 1 tarikor modde foóñsibo de híyan. United Nations Security Council ot European Parliament or MP torfóttun Rohingya koumor muckilotor mablare hól goríbolla, yar bade Bormar hókumotoré action loibolla, Bormar hókumotor zin tejara ókkol, haskabar ókkol asé hínoré pabondi lagaibolla dase European Union edde United Nations Security Council or torfóttun aziya mozbut gorí abas tuille. European Parliament or MP torfóttun yiánoré hódbondi gorí hoódde ki hoilé, Bormar hókumotor zin niki hátiyar ókkol besi di tejara ókkol asé hínoré bon goríbolla order goijjé. Yar bade dase United Nations Security Council or torfóttun mozbut gorí yián hoódde ki hoilé, Bormare dase International Criminal Court, ziyán niki ICC modde foóñsai dibolla hoiyé. European Union or Parliament or MP torfóttun goto haliya dase hás gorí United Nations Security Council e hoódde hondilla Bormar zin niki haskabar ókkol asé, hátiyar ókkol besi de hínoré dase tiyagalai felon ar hínoré dase pabondi lagaibolla goto haliya mozbut gorí European Parliament or torfóttun hoiyé. Yar bade dase aró hoódde ki hoilé, European Union or Parliament or MP torfóttun Bormar hókumotoré furafuri target goríbolla zin niki kudurti sis de ar zin niki kanuni sis ókkol asé, tará wong e sis inor uore dase furafuri pabondi lagaibolla kiyólla hoilé dase Bormar bútore beca beci hotornak dase insaniyotor hélafor bara zulum goijjé de yiánolla dase Bormar hókumotoré furafuri target goríbolla aros goijjé. European Union or Parliament or zimmadar ókkol MP torfóttun aró yián hoódde ki hoilé, hás gorí ziyán niki Rohingya koumoré Bormar bútore zulum goijjé de hínor mutalek furafuri tarár torfóttun yiánoré diyan de hoódde ki hoilé, Bormar hókumotoré furafuri hosurbon diya giyé kiyólla hoilé tará dase insaniyotor hélafor bara zulum goijjé. Yar bade dase héndilla United Nations or High Commissioner Human Rights, OHCR, itarár torfóttun hoódde ki hoilé, Rohingya koumoré zibá zulum goijjé híba dase ódor bara kisímor zulum, aró hoitó sailé yián dase furafuri genocide buli hoi hoiyé. Ar zin niki hás gorí Bormar bútore asé de Bormar hókumote taráre dase ódor bara kisím ókkol military de force ókkole taráre ódor bara kisímor zulum ókkol goré, zin niki uggwá minority Rohingya population ore tará nizor decór modde taráre zulum goré buli hoi hoiyé. United Nations Security Council edde European Union Parliament or MP torfóttun beca beci perecani ocánti zahér gorér, zin niki ehón lamba time foijjonto barabari zulum seta ókkol soler, zulum ókkol gorér. Aró hoódde ki hoilé Borma hókumotoré abbar yó dase húciyari dedde ki hoilé Borma hókumotoré dendilla Bormar force ókkolore toratori toratori zin niki zulum seta ókkol gorér hínoré dase tiya gorá félaibolla dase aró abas diya asé. Hás gorí hoór hoilé, ziyán niki Bangladecór hókumote de Bangladecór public e dase Rohingya refugee ókkolore taráre modot gorér ar taráre sahara diya, taráre hefazoti gorí rakér buli hoi, tarár torfóttun resolution híbar modde dase hoiyé. United Nations Security Council or torfóttun furafuri yiánoré dase respect gorí, izzot gorí hoódde ki hoilé, Bangladecór side or torfóttun Rohingya ókkolore taráre zur gorí Bormar modde wafes no dibolla hoiyé. Kiyólla hoilé, e zagat niki Rohingya ókkol de zodi ki zaga yián táke de dekíle tarár hálot hóraf ói zaibói goi, Rohingya ókkolore zodi bola zuri dite óile Rohingyar hálot nazuk ói zaibói goi. Hoi dase hoiyé. European Union or Parliament or MP ókkolor torfóttun cúkuriya goijjé, zibá niki International Criminal Court ot asé ICC r chief or zimmadar prosecutor híbare dase uánoré kúlasa gorí tahkikat goríbolla, zin niki héndilla Rohingya koum ókkolore ódor bara kisímor zulum goijjé de Bormar bútore hínoré furafuri gorí sóiyi tahkikat goríbolla hoiyé. Ar dase hás gorí zinore niki zulum goijjé de 2016 hóde híbar modde Rohingya, beca beci Rohingya ókkolore zulum goijjíl. Ar híyar bade dase zibá niki resolution asé híbar modde dase RTP gorí hoódde ki hoilé 504 zon, 546 zone vote goijjíl, zibá niki 12 zon muhálek accíl, ar 94 zon meeting or modde dase cámil no. Iuropian Iunionor parliamentor lawmekar ókkolottor hottún sóiyi kanun buziyattor hottún abas dedde ki hoilé Bormar hókumotoré uánoré sóiyi gorí goríbolla Rohingya koumoré wafes loi zaibor age taráre cúndor gorí aramiyotor sáte gorí izzotor sáte nizor mon somaj loi Rohingya koumor ekkán guaranti asé de, sitizen asé de, héndilla torika loi loi zaibólla dese Iuropian Iunionor parliamentor hottún Bormar hókumotoré abas diyé. Ze zagat niki Rohingya ókkol nizor wotonot zobinot wafes zaibor age. Hás gorí híyanor mutalek United Nations, International torfóttun de, United Nations torfóttun furafuri, Rohingya side torfóttun furafuri táka foribó ar diyan diya foribó buli yó hoiyé. Rohingya ókkol Bangladecóttun Borma zaibor age Iuropian Iunionor parliamentor sóiyi kanun buziyé de MP torfóttun aró yián hoódde ki hoilé tarár torfóttun Bormar hókumotoré, zeén niki Rohingya ókkol ziín niki Bormar modde gólibou de, endilla Rohingya ókkol kessú official loi hotá hoibolla sóiyi kanun motafek dese Rohingya hoóde ibá uggúa 135 koumor uggúa ethnic Tarensa koum, Bormar koumor group buli hoi, Bormar torfóttun furafuri hoó foribó ar Bormar torfóttun yián zanai diya foribó. Hakikote hoitó sailé 135 koumor bútore Rohingya dase góilla asé de híyan zana. Yar bade se Iuropian Iunionor parliamentor MP ókkolor torfóttun aró yián hoódde ki hoilé Borma hókumotor military ókkole dase hás gorí tarár endilla ziín niki tarár credit card ókkol asé, yá taráre dase furafuri gorí uánoré dase tahkikat gora zaibou. Rohingya koumoré insaniyotor hélafor bara zulum goijjé de, ar zulum ókkolore furafuri dóra zaiba, taráre dase furafuri internationalor justice or modde tuli taráre sóiyi bisar gorí di, ar mabala yíanoré honó halotot no rukí dase furafuri taráre dóri zaibolla dase abas. Borma hókumote ziín niki ejara ókkol asé, inore furafuri tahkikat goríbolla ar taráre mabalaré haskabaroré tiya gora félaibolla yó hoiyé. Yar bade dase aró ki hoór hoilé Iuropian Iunionor parliamentor External Action Service, EEAS, Foreign Service, Iuropian Iunionor torfóttun, member ókkolor torfóttun yián hoódde ki hoilé, ziín niki zulum ókkol goijjé, Bormar bútore zulum kúr ókkol asé taráre dóri zaibolla. Yar bade dase aró abas de Bormar cóor Naypyidaw ziyán asé híyanoré international dase modot loi dase unoré dóri zaibolla. Ar dase sóiyi uánoré dase gólte diya foribó. Bormar bútore investigation goríbolla, tahkikat goríba, kúlasa gorí, ar decór daidor ókkol asé taráre dase sóiyi gorí tahkikat goríbolla dase abas diyé. Iuropian Iunionor parliamentor MP ókkolor torfóttun aró cúkuriya gorér International Criminal Court ore, ICC re, yián niki Rohingya koumoré mari dóri Bormattún neela didi hítararé sóiyi bisar goríbolla, bisar goríbo hoódde híyanoré welcome zanai. Yar bade dase ICC chief, ICC zimmadar prosecutor ar híbar torfóttun kúlasa gorí tahkikat goríbolla yó hoiyé. Iuropian Iunionor torfóttun aró abas didde ki hoilé Borma hókumotoré furafuri ICC tuli dibolla International United Nations Security Council or modot loi. Ar dase hás gorí Rohingya koumoré ze zagat loi zaibou, hé zagat mane sóiyi bisar, sóiyi asan torika gorí táki fare de héndilla system gorí dibolla yó hoiyé. Iuropian Iunionor member state join loi miliyona hás gorí furafuri gorí Rohingyar mabala ziyán niki Bormar modde asé híyanoré, ziín niki kanunor bara zulum goijjé hítararé, ziyán niki International Genocide or Convention gorí miliyona furafuri taráre dase International Court or modde justice ot tuli bisar gorí di zaibolla hotágan hoiyé. Furafuri Borma hókumotoré fitto no dibolla, kiyólla hoilé tará Bormar bútore ódor bara Rohingya ókkoloré zulum gorí félaiye, hoibor moto nai de héndilla kisumor zulum goijjé buli hoi Iuropian Iunionor parliamentor torfóttun sáf gorí boyan goijjé de híyano zana.